Aga vaata, kui sa nüüd sodiks kukud ennast, on ja, siis sa, sa pead olema võimeline ka kiirabi saabudes ja siin verel hoigus seda kõik. Kujak. The jungle is massive. Kirjuta alla. Tegelikult Kaia, ma ei hakka ikka juttu rääkima. Sa ise tead, mis sa väärt oled. Ja ma arvan, et kõik tuleta, et sulle seda meelde ka täpselt, mis sa väärt oled ja mida sa tegema peaksid. Kõike paremat. Sa oled meeletult mega hüper super kallis Kaia. Tšau Kaia! Tahtsin öelda, et sa oled üks kõige paremaid noorsootöötajaid, kelle ma kunagi järgnud olen. Ja väga kahju on, et sa lähed nii üles täna siit. Aga ma tean, et sa leiad omale uue ja veel vägevama koha, kus oma ideed ellu viia. Ja ma loodan, et ka meie saame siin hakkama. Ja et sa tuled meid ikka külla ja vaatame nii kaua, kus on olemas olema. Sinu väga cool sahte, mis näeb välja nüüd igavam kui kunagi varem. Mis meie? Mäu. Hei Kaia! Mis sa teed? Ära puududa mine! Räägime sulle midagi öelda! Jaa, meil olid toredad aastat kool! Jee, high five! Mäletad, kui sa tulid Lasnamäe noortekeskusesse tööle? Aasta oli siis 2006 vist ja sellel ajal oli Kruss Lasnamäe koordinaator ja ta palus mul sind kui uut töötajat enda tiiva alla võtta. Mina küll olin siis 6 kuud ainult töötanud, aga mäletan hästi, kuidas ma tegin tarka nägu ja juhendasin sind. Noorus on ilus aeg. Mäletad Kaia, kui sa Mahtras töötades meile Nõmme kevade üritusele appi tulid ja ma hakkasin siin pääskülla meelitama. Ma olin nii kõnnega koos, et sa otsustasid meile pääskülla tööle tulla ja ma arvan, et meil oli ikka väga-väga toredaid aegu seal. Aitäh sulle nende päevade, kuude, aastate eest! Sa oled minu meelest väga vahva, väga töökas, väga tubli, väga-väga tore töökaaslane. Ja nagu öeldakse, iga asja lõpp on millegi uue algus. Ma arvan, et sul tuleb veel väga-väga toredaid aegu noorsootöömaastikul ja teed veel väga suuri tegusid. Kallis Kaia, sa oled kõige lahedam Ida-Virumaalane, keda ma tean. Tegelt ka. Lisaks sellele oled sa ka ainus inimene siimpool Tallinna piiri, kes teab, mis on Eesti kõige lahedam raadiojaam. Ring FM. Nii et kui ma esimest korda päässa tööle tulin ja tundsin ennast peale Lasnamäelt teretulekut natuke kurvane ja natuke õnnetuna, siis just sina ja Ring FM olid need kaks asja, mis tekitasid mulle koduse tunde. Ma teadsin, et ma saan päässas hakkama, nii et aitäh sulle selle eest. Kuigi ma olen hästi kurb, et sind päässas enam ei ole näha ja liikumas arvatavasti oled ikka aegalt, eks ole. Et siis tegelikult on ju nii, et kui ma siin näha tahan, siis ma lihtsalt helistan sulle ja küsin, hei Kaia, ega sa juhuslikult sel nädalal, et sul lõunas ei ole? Ja kui oled, siis ma usun, et me leiame ikka selle aja, et teinekord kohvile minna, ma ei tea, sööma minna või Kaia pärast olen ma nõus isegi Võrru jälle klubi minema, kuigi ma ei ole seda aastaid juba teinud, aga Kaia nimel olen ma selleks valmis. Nii et kui sul väga suur igatsus tuleb või kui mul väga suur igatsus tuleb, siis ma lihtsalt helistan. Ja lisaks sellel on ju tegelikult ikka nii, et meie endised tannikad hoiame kokku ja saame aegalt kokku, nii et näeme veel ja pidutseme veel.
Aga seniks kõik edu sulle sinu tulevastes ettevõtmistes. Tean, et sa oled hästi tubli, hästi hakkaja, hästi energiline ja sa saad hakkama kõigega, mis iganes ette võtad. Nii et naerata ja juba varsti näeme. Tšau! Sinule oli tore! 5 aastat siin olnud. Soovin sulle eduga edaspidiseks. Aija, sa oled parim. Sinu rõõmsameelsus ning väikseline loomus on nakkav. Olen õnnelik, et mul on selline sõber ja kolleeg nagu sina. Kas sa meie esimest ühist esmaabikoolitust mäletad? Aasta oli siis vist 2007. Joo, Kaia, kuule mul on sulle midagi öelda, et tänud, et töötasid Pässa Nordsis ja ole sama lahe edasi, nagu sa siiamaani oled olnud. Tai, peace! Aitäh! Aitäh sulle, Kaia, et sa oled alati hingega asja juures. Kas või igapäevaselt, kui ma olen tulnud Pääskülu noortekeskuse Extreme Halli BMX-iga sõitma, tunned siirast huvi, et kuidas mul läheb ja olen mu näinud ja tore ju. Jah. Et mälestused kõik, mis mul on sellest ajast, need on tohutult positiivsed. Kõik need võistlused, mis sa oled korraldanud, üritused, otsast lõpuni. See on puhas rõõm lihtsalt. Ma ei vahetaks nii mitte millegi vastu. Aitäh sulle kõige eest ja ainult edu ja tervist ja jõudu, positiivsust sulle tulevikku. Aitäh sulle. Dankeschön. Muchas gracias. Ja, kui keelt. Ja, taiga. No nii, Kaia. Ma olen juba siis juhataja rolli üle võtnud. Ma silt on siia rinnas ja seda vaata. Ja kõik need asjad. Kõik need asjad. Kõik need roosad need. Milleks punased kalkulaatorid. Kõigast need on. Ma ei tea, selle võtas ka siit küljest ära, sest see on punane. Punane on sinu väär. Aga teed, Kaia! Kurat! Ma ei teagi, kust alustada. Ma hakkaksin siin heietama ja siis ma jääksin kõiki seda 4 aastat siin kokku võtma. Kuradi Kaia raisk. Aga vaat, kui ma nüüd ei oskagi tead kuskilt tegelikult alustada, tegelikult on suht crazy see olukord ja teiega kahju on. Kurb on isegi lausa. Võime hulmelt nalja teha ja by the way, see auto, mis sul siin kadunud oli. See sinu auto. Me saame nüüd autodega mängida, mul on sinine Porsche. Aga olgu, sa oled, sa ei kujuta ette, et kui tugev sa isegi oled. Sa oled tugevam, kui nagu arvata oskaksid. Ja ma tänan sind, et sinu oli nii cool koos töötada. Ja et me tulime lihtsalt, ma ei tea, need kõige kreisimad lahendused ja mõtted ja need asjad, mida me oleme koos teinud, kõik heietanud ja ma ei tea. Ja mul on tegelikult üks laus algus veel, et mäletad kui, aga kui ma hakkaksin mäletad kuist rääkima, siis ma jääksin siin rääkima. Teeme seda üks päev mujal ja minu juures ja pidi ja sõbriga. Aga tänks sulle, aitäh Kaia, sa oled üli tubli ja päris hakka ma panen need asjad tagasi. Tšau! Ole tubli. Ja siin. Ma olen sulle tänuliku võimaluse eest õppida seda noorsotöötajaks olemist just parimatelt.
aga sinu üle mul on hea meel. Ja hea meel just sellepärast, et lõpuks ometi pääsed sa sellest tohutult külmast kliimast. Aitäh sulle, Kaia, et oled olnud väga hea noorsootöötaja ja oled alati tore ja rõõmus. Aitäh, Kaia, kõige eest, et oled lubanud mulle korraldada tõuksivõistlusi koolile ja sa oled üks parimaid noorsootöötajaid. Tegin siin teistest videosi ja siis nüüd jõudis minu kätte aeg, kus ma pean siis sulle selle mingi märki tegema. Kadri keskis süüdi. Ega ma ei ole mingi enne juttu rääkka. Mõtlesin reaalis mingi pool tundi siin praegu, mida sa mulle räägin. Aitäh sulle väga suure töö eest, mis sa oled nii meie kui minu või aata mingi paljendab. Raadi pall raisk. Täh selle suure tööd, mis sa tein nii minu jaoks kui ka väga palju teiste ekstreemspordi inimeste jaoks, noorsuse töö jaoks ja kõige üks asja jaoks. Täh, nii täitsid teha turbi, skatepark. Nii selgelt väga suur osa sinu algatusel või sinu suure abiga. Ja kõik see pildivärk, mis meil siin on, need siin seinas. Ja kogu see värk on väga cool. Täs sulle, skatepark, võitma. Ja siis need pillid siin seinal, teeks see cool. Kindlasti me näeme veel, ära juba huubile. Ja ka tubli ja mis me tolle veel ütleme? Mäu. Ma ei tea, kas need on nausõna. Sa ei ole siin kunagi olnud. Ah, ja tema on süüdi. Kõiges süüdi. Näin jah. Aga olgu, nukid. Aik, tšau. Täitsa pekkis. Kuulsin täna siukest asja. Sina ei rääkinud nausõna, aga hoopis teised inimesed. Sul pidi nüüd palju aega tekima. Igatahes, kui sul nüüd peale kopsakad hüvitist leib vorsti alt ära kaob, siis ja suur laste igatsus peale tuleb, siis lapsehoidja koht on minul igatahes vaba. Aitäh! Jõu, Kaia! Mäletad, kui taevas oli sinisem ja muru oli rohelisem ja töö oli ägedam ja aga kuret, kui ma laulda praegult oskaks, siis ma ütleks seda, et Mirks vist laulab, kes see kuradi superstar meil on. Iga lõpp on algus uus. Ma ei tea, miks ma tean sukkest laulu, aga vaata tean. Jube kole laul, aga see lause sobib, ma arvan, hästi. Konteksti. Ole muhe edasi, naine. Tšau, Kaja. Kaja, tšau. Kahju, et sa ära lähed veids. On küll, jah. Teeme pisarad ka kõik. Pisarad ka, mõrk pisarad tuleb. Ma teeme näha nii kõik. Okei, jäta aega. Tere, Kaia. Täna on sinu viimane päev siin Pääskül noortekeskuses. Mina soovin sulle edaspidi, et sul läheks kõik hästi ja ma usun, et lähebki. Nagu sa võib-olla mäletad, aastal 2012 me sinuga mõlgutasime vaikselt mõtteid, et võiks ekstreemsportlastele midagi ägedat teha. Ja täpselt ei teadnud, mida teha ja kuidas teha ja mis moodi teha. Küll aga meil oli veendumus, et on vaja teha ja kõik läheb hästi ja küll me saame hakkama. Ja hakkasime rääkima inimestega, suhtlema, vestlema ja lõpuks lõimegi turbi koos teiste poistega, kes olid meil hästi abiks. Samuti ehitasime skatepargi, mis on väga suured saavutused. Ja eks nüüd sa lähed nii-öelda oma teed, aga ma arvan, et
see, mis meil oli Pääskolla noortekeskuses ja tegelikult siia maani natukene on, et see jääb väga pikaks ajaks püsima ja kindlasti see seos, mis on meid sidunud pikki aastaid juba, kindlasti jääb alles. Ja omalt poolt ma soovin sulle kõike paremat ja ma usun, et sa saad suurepäraselt hakkama. Ja kui praegu võibolla tundub kõik nii, nagu aastal 2012, väga ebaselge ja ei tea, siis tähtis on see, et sa usud. Sa usud, et kõik läheb hästi ja varsti näeme. Üks kõik, kui suured ja väikesed on su tuleviku teod, ära unustama sära. Tšau, Kaia! Ma tahtsin sulle öelda suur-suur aitäh nende toredate, ägedate aegade eest, mil sa olid mu töökaaslane ja ka sõber. Ma ei kujutaks ettegi seda tööpäeva ilma sinuta, et meil oli tõsiselt lahe. Meil on neid ühiseid toredaid hetki, mida meenutada nii palju, et me peame varsti kokku saama seda tegema. Ja ma pidin tegema ka lühidalt, nii et ma näitan sulle seniks ühte pilti. Varsti meenutame. Ja ma tahtsin sulle veel öelda, et ma loodan, et sa leiad endale uue ja ägeda, laheda töö. Ja ma soovin sulle kõige paremat. Kallid, ole tubli. Tšau! Tšau, Kaia. Sa oled teinud suurepärast tööd, nüüd ma loodan, et sa jätkad samas vaimus. Soovin sulle tuult tiivadesse. Mitme sõnalise ma pean tegema? Kuna ma ei ole eriline osab sõnased, on mul kaasas ka vastava kogemusega abilised, kes on täpselt sama sõna osavad kui mina. Tšau. Me täname, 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 täname. Me täname, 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 täname. Me täname, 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 täname.